Moien a wëllkomm zu engem neien Opening mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hirem Youtube Channel. A wéi der et jo wësst, maa mer am Kader vun Hashtag 25 Joer Pokémon eemol an der Woch e Booster Pack mat iech op. Loosst iech iwwerrasche wat mer alles zéie wäerten. An haut mat engem franséische Booster aus dem Joer 2017 mam Numm Soleil et Lune, Gardien Ascendant. Op Däitsch heescht dës Editioun Sonne und Mond, Stunde der Wächter. Hei ass d'Codekaart, där kënnt se kréien, natierlech ass den éischte vir. Ech hoffen et huet iech gefall, falls jo loosst e Like an da gesi mer eis nächste Freiden.